Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Rafi, adinan inlanad ti address na. Ngamsakpay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Tatang Amante Dalmasio ken Nanang Marjorie Carino Pilon, ejay Kakayasan, Burgos, Pangasinan, from Maricel Pilon. Shout out kada Lee Michael Valdez, user LC4, Melanie Rombawa ken Rose Ann Confieso. Kimberly Primero, ejay Maria Aurora ken Leia Camille ti Kayasan Kamiling, from Raquel Parasti, Hong Kong. Kastamat Daria Joy ti Macau, Sydney kan EJ Boy Cacho, Wilma Joy kan Larry ti Ireland, Ruben Marites kan Margie ti Spain, from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Shout out pa kada Lola Linda CO, AJ, Gian, Kate ti Tinag Abra, Crisologo Family, Chris Aberilla Milyare, kan advance happy birthday Spencer Crisologo ti Bangged Abra, from Chris Milyare. Happy first birthday Almira Faith ti Santa Teresita Cagayan, from Nestor Cuse Alamo ti Cagayan. Advance happy birthday kani mother ko Constancia Lega, Auntie Purita Rojas kan Tiffany Yong, from Nida Niveras ti Hong Kong. Happy 60th birthday kani Mother Mirita Aquino ti Kabatuan Isabela, from Corazon Balaan ti Hong Kong. Shout out pa kada Jasmine Rivera, Flori Castañeda, kan Grace Agtina. Lynn Macleo kan Marcen, Nanay Sozima, Asitura kan Concepcion Family,
kastamot ti City Agriculture kan Bantay Ilog from Angelo Asitura Concepcion. Elizabeth kan Rudy Madriaga, Aljon kan Zane from Joanna, Kabawatan. Anak ko ani Jimmy Silva ti Spain, Conchita, Andrew and family dita Barcelona, Spain from Leonora Bautista ti Pangasinan. Jan Vic Gamalog, Angelica kan Michael Castillo ti Del Pilar, Tagudin. Gloria de la Cruz ti Pusurubio, Pangasinan. Kan Barrientos family ti Difon Quirino Isabela from Lawrence, Castillo. Bulusan kan Leda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Virgilio, J. Boy, Glyza, Grace kan Itang ti Santa Cecilia, Aringay, La Union from Linda Samurong ti Bantay, Ilocos Sur. Romeo Victore, Emily, Melvin, Cecil, Ella, Brianna, Zaina kan Victore, Lapitan, Valdez, Oliva, Mike, Derito, Ortiza family from Melanie Victore ti Hong Kong. Paragas family ti Pasilan Sur, Binalunan, Pangasinan. Ni Jennifer Paragas, Aida Antonio ken Jovi Garcia Grande from Ina Magenda. Mundo ken Terrenal family ti Hong Kong, Taberna family ken Vallejos family ti Canada. Bulda, Mundo family ti Abra, Mundo Taberna family ti San Quintin, Abra. Rapacon, Alejo family ti Santa Catalina, Ilocos Sur, ken Taberna family ti Herona, Tarlac. From Leyniki, Alejo. Intay nga rudan ituloy, abasaan ti surat ni Rafi. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kuma, tadanunan na kayo to'y surat ko anakaradkad. Kastamatan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti kanayon nga agdengdengeg, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag, dagiti dumdumngeg. Rafi latakuman ti yawag mo kanyak manang, kat dispensaran daklakuman no jakon inlanad ti address ko. Kayat ko lang amin aprotektaran dagiti karaman iti padas nga inak isalaysay manang. Iso asapay lakuma tamaawatan dak. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, anam na maek ang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma tamapilimet ang maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nakapanaw amin nun na nakitabon iti asawam. Agawid tayo mutin. Kasladyak ka ba na panawan ni Elma nanang? Nagsakit da ito napasamak. Anak, nasken nga agbalin ka na timker. Awan ti mangayat tinagmanagan ti asawam. Aksidente tinapasamak. Tiyakla ko man pinalubusan na napan nagseminar ti asawak. Saan ko maanapasamak da ito eh? Saan ko kumanapukaw ti asawak, nanang? Di mo pa basulan tabagim anak ko. Parte ti trabaho na dayjay. Isuna laeng takas jay mo tinapasamak. Nanang? Laglagi pam, asaan laeng asika ti agladladingit anak ko. Uray dagiti pamilya, dagiti katrabahuan na ana aksidente. Agladladingit na matlaeng akasken ka. Kalaat da ito napasamak, nanang. Italang agin na tayo kami. Nga magnanayon matgaya man. Masapol nga aklo namon, adi mon makadwapay ni Elma, anak ko. Sana ba tadamot ni Jason nga anak yo? Apay nga ito pa napasamak da ito'y nanang. No kaano di mon baliksan anak ko. Ti importante, adda anak yo, anabati iti denam.
Anya jay ko nam nga ibagam kanyak, anak. Nanang, amok nga itataawanan na di Elma. Marigatan kayo, nada kayo lang timang taripato ko ni Jason. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Dumakdak ka ni Jason. Sigurado ang narigrigat to na taripatwan. Isa na panunot ko ti mga halay ti yayan, tapno saan kaya marigatan. Kabaalak pa'y mo't anak ko. Ang amnuday tati kayat mo, si kangarod ti masurot. Ngamjay ko man nasinput ayaya ti maala tayo, tapno mataripato na anaimbag ti anak mo. Agdamag-damag kayo man kit dinanang. Ang mga naada mo dagiti kaaruban. Tapno saan na may sabsabali pa'y ti maala tayo ayaya ni Jason. Di ka agdanag anak, siya kun ti makaamaw. Di mun problema anday ta, taamok nga adu ti pakakumikumam iti trabahom. Sige nga ron nanang. Sapay la kumatadda dagos maalayo. Tapno saan kaya marigatan ang mga awir ka ni Jason. Adakon tatang, agmanoak. Kasyan na ka ti Diyos anak kao. Kumusta tinapanam? Kas iti sigod. Urayak ka no ti awag ti nagaplayak iti trabaho. Kas tamot laang ti kung nadagiti daduma nagaplayak. Ano usam anak ko? Adan tulat ta masarakam. Saan ka maawanan itinamnama? Wen tatang, talaga akayat kong tagtrabaho. Uray anya ditan, basta nadalo sa trabaho, kayat kong asarakan. Mamati ak nga adan tulat ta ti masarakam, tanya. Sapay ko matatang. Kayat kumatan ti makatulong kada kayo. Kayat ko aromang ay kumamatan ti biyak tayo. Ay na, di ka kadiaganat anak ko. May paay to day ta nga arapaap mo. Amo ka na saya at ka nga anak. Iso adi na kanto baybay anti Diyos. Sapay ko ma, ta iti mabiit. Adan tumatan trabaho, tatang. Nakasaritak ni Ikit Marla. Adda ka no gayam nang agsapsapol iti agbalin ayaya di apu ko na. Di mo kunaan. Kayat mo di kasta at trabaho, tanya. Awan dakas na tatang. Tinapatag, adanton panggadak. Kahit ay manugot ka nga rodan? Kasta timbagak ka ni Ikit Marla, tatang. Kasarita nanto ka no ti gayam na. Nasingpet da ka no. Iso nga awan pagdanagak. Sino nga iti awiram? Ubing alalaki ti apo di gayam ni Ikit Marla, tatang. Balo ka no mat di ama ti ubing. Kasta aya. Panasam nga rod balasang ka. No talaga akayat mo ti sumrot ayaya. Bayat nagsapsapol kay ti trabaho. Aging katawan pa'y nasaraka ka sa bali, tatang. Wano awan pa imawag kanyak kadagiti nagaplayak. Uray ijayak pa'y laeng. Sige, noon na ti amom ang makapasaya at kan ka, anak ka. Intad ket di kanya ako ni Ikit Marla ti address da tatang. Mapan kun tulaangan kasarita ti gayem na. Nasapa ak anabalo manang Emmy.
35 laang titawan ko, idipimusay day di el mga asawa. Gapu iti vehicular accident at impwar, kabayatan ti panagbiyahe da kadagiti katrabahuan na, nga agturong iti lugar apakaangayan ti seminar da. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti day di akanito, nang runaket adu ti arapaap mi iti day di asawa, apanggap mi atun uyan. Ngam saanan ang mapasamak pa'y, gapo iti napagteng na. Naulila ti asawak ti imbilang mi nga anak, ani Jason. Adamot ton edad ni nanang ko, kat amok amarigatan ang mga iwan ka ni Jason, iso ang nagpasapulak iti agbalin ayaya na. Kaanakan ti gayam ni nanang ko tinaala mi ayaya manang, iso ni Tanya. Rafe, anak, iso ni Tanya, iso ti agbalin ayaya ni Jason. Kasta ka din, nanang. Naimbag nga aldaw yo, sir. Kastamat kan ka. Ada ka din padas mo iti panagtaripato ito, Bing. Kinapudno na. Awan, sir. Ngam nakasaganak ang mga adal kadagiti rumbang nga aramidan. Anak, kaanakan tigayim ko ni Tanya. Iso akaslawan mo't laang ti sabsabali. Tigayim ko mismo tinangirekomenda kanyak ka ni Tanya. Iso amamati ak amapagtalkan. Sige. Ada kayo day tananang. Da kayo nga ro doon ti makamamang isuro kan kwa na. Nanya dagiti nasken nga ramiden na. Uwan anak, di kagdanag. Alang nga ro. Panawan kayo pa dito eh. Ay sige anak ko. Ay, Tanya, okay ka kadilaang balasang ko. Uuwan nana. Iso na lang ta. Istrikton samot ni Sir Rafi. Ay, saan? Adala pagdaldalanan na iso akas jay. Ngam na singpot ti anak ko. Ala, umay ka balasang ko. Ta isurok ti ayan ti silid mo. Agyamanak, nana. Lola, ayan ni Daddy. Napanad iti opisina na apok. Nasapa arimwar taado kano ti aramiden na iti opisina da. Kasta ka di, Lola? Saan kami man nga raw doon nga giddan amangan Ano nga ti trabaho ni Daddy maapok? Iso ang maawatam ko ba? Saan abali tadaak mo't? Kan adamot ni Yaya Tanya. Sa bagay, nung kailiw ko kami na talaga ni Daddy. Manibod nawan ni Mami. Manmanong kami nga kita. Kan agpasyar ka ni Daddy. Saan nakas idi? Akanayon nga agpasyar kami atalo ka da Mami. Tunggal awan trabaho da nga agpadpada. Alabay taibagak to kaniyayab nga agpasyar kayo adwa. Ha? Agpaiso, Lola? Wen apo. Amin akayat mo nga aramidan nyo kaniyayam. Aramidan nyo. Bayam ni Dadim pailaang tabisay iti trabaho na. Sige nga rod, Lola. Happy ka kadita nagpasyarta dito yung mall, Jason? Unyaya, kailiw ko ngaminan ti kastoy. Ngamin, hindi si bibiyag pa ni Mami. Kanayon kami nagpasyaratal ka da Daddy. San abale, tadaak mo tanakadkadwang Jason. Busy ngamin unay ni Dadim. Ay, want gayam, mabisin ka din?
Ngun nga rod, yaya. Mangantak ko man. Sige nga Rod, ibagam na anya ti kayat mo, ta iso ti kanam. Kalpasan na, mapantamot iti parke. Tapno makaayayam ka pa iti children's playground. O sige, yaya. Kayat ko lang unay dayta. Rafi anak, agdamdamagan ni Jason nga anak mo. May papanitan niya, nanang. Apay kano akanayon nga awan ka. Oray awan trabahom, kanayon ka arumwar. Mailiw unayan kan ka dya anak mo. Kaya't ko lang di makailiw-liwag, nanang. Kanayon ang malagip ko ta asawak, tunggal adaak dito'y balay. Isokay kaya't kung tagpalay lang itirwar. Nga uray awanan apulos panawan mo para iti anak mo. Isang orod anang ala tayo iti yaya na, nanang. Tapna damang kadkadwa kan mga asikaso kan kuana. Sa bali mo't jay si kaamis mo ti kakuyog di anak mo, iti uray sagpaminsan laang anak ko. Nadlaw ko daytan nga ramid mo sipod pimusay ti asawam. Kaslaawan kwentakan kan ni Jason nga anak yo. Nanang, amoy mo ti makagapo saan ka di? Talaga adyak kaya't idi ta agampo nito ubing. Ngam impapilit day di Elma. Tapno adda kanumot makunan a kumpleto a pamilyami. Iso ka na pa nugot nak. Kalpasan na. Panawan nak matlagayam. Di mo ka dinaamiris anak ko. Iso napasamak na ita. Tapno adda mapanawan ken ka ti asawam, akad kaduam uray awanen iti abiyag. Di na kayat nga agmay sa ka mapanawan na. Nanang, Ita, kasta ti araramidep. Iparparik nam iti ubeng, akas laawan patag na ken kan. saan ba't nga iti kasta, nanang? Adan tulat ta panawon ko para kan kuana. Di mo urayan nga umadayo tirik na ken kan i Jason Rafi. Saan man ang nagtaod ken ka, ngam mo nga ipatpatag unay da di asawam ti ubing. Iso akasta ka kumamot ken kuana. Iso blame jay sigod apam matag mo. Iti imbilang yun nga anak yo, iti day di Elma. Nagman ng Emmy, manipod pimusay day di asawak, napukaw mo't tiganas ko iti ampun mi ani Jason. Binaybayak at ilatanyaya na kanti inak ti mangas asikaso kan kuana. Uray day off ko iti trabaho, jak pulos na ipaayan iti oras ni Jason. Amo ka mailiw mo't unayan kanya, ngamjak man amo, tamanipod pimusay day di asawak, kasla namin pinsanan anarakrak ti binukal mi a pamilya. Nang runaket agdadata nga ampun milaeng ti pinanawan na kanyak nga ubing. Nagtultuloy nga rod ti kasdi nga aramid kumanang. Impagarup ko analaklak ka amalipatak tinakasang anapagteng day di asawak, gapo iti jakmeten panangikaskaso
ken ni Jason. Daddy, at the meeting ni school inton bigat. Masapul ka no amapan ti daddy wenno mami kuna ni teacher. Jason, amumot nga da trabaho saan ka di? Jack masangot ti mapan makimiting iti school yo. Uray mabit ka lang daddy. Basta makita na ka ni teacher. Kanayon na ngamin adamagan. No hapay ka no kanayon aniyaya ti mapmapan di school. Uray da program kan family day. Siyak lang tawan parents nang agat attend. Ibaga mi ti teacher mo, tawan panawon ko amapan iti school yo. Adutar aramida kiti office. Isungor nga dayayam. Maawatan na ka di, Jason. Wan, daddy. Ala, mapan ka ni tayan ni Ayam. Di nak istorbuan, tadar aramidak. Yaya, apay nga ta kanayon na makaungot kanyak ni daddy. Ha? Pag ko naamot, Jason. Basta, madlaw ko asipod pimusay ni mami. San na ko na love ni daddy? Amano na banuglaang ni Daddy iti trabaho, Jason. Wenno saan? Yaya, saan na ko na love ni daddy? Kuma, insurot na klangan ni mami kitayan na ita. Anya? Ay sus, di mo ibagbagati kasta, Jason. Saan ang magustuhan ni Daddy day tang ibagbagam? Nawan matanti patag ko ka ni daddy, Yaya. Isokay kaya't na di nagmagit-kita. Saan apod no day ta, Jason? Uray makitang, inton saan ang abisi ni Daddy, kanayon kayon ton agkadkadwa. Uray po utam to'y imbagak. Oh, Tanya, adamasapol mo? Pasensya kayo no, nakaistorbo ak kada kayo, sir. Adda nga minapatag nga ibagak, maipapan ka ni Jason. Anya ti may papanggan ko na? Nalaos nga min tila dingit na gaputawan kanon panawan nyo kan kuana, sir. Saan kanon anapatag kada kayo? Manipod pimusay ti inana. Katanya ita. Siya kung tagpakpakaasi kada kayo, sir. Ipaayan nyo kumamot iti oras ti anak yo. Kaasi mo ti ubing. Isungor ni inalada ka kasiyaya na. Tapna damang kadkadwakan ko na. Saan na ya? Apay, anya yata mo matrabahom dito eh. Saan ka di at ang mga sikaso kong kuha na? Amok na ita, sir. Mabalin ka di. Di nak isuro itinoan niya ti kayat kung aramidan. Yaya ka laeng iti dayto apagtaengan tanya. Awan karbengam amang mandar kanyak. Ket no iti panagritnam, di mon kabailan ti trabaho. Aday ta. Silulukat ti ray daw arumwaram. Ado ti maalak ayaya amang sukat ken ka. Gaputajak ka sa pulan ti tao aman nakibiyang. Anya, agawid ka pa'y laeng kun amtan niya. Day, apay, ada ka di mo kinayat dito'y balay.
Kasanon ni Jason no pumanaw ka? Nakasarita ko ni Jason, nana. Imbagak nga agawid ak pailang iji lugar mi. Kat anya nga iti ko, nana. Napalalo ti panagsangsangit na, nana. Ngam amo ka mairwam tumutla nga awanak. May mayatan da ito'y, nana. Barang maipaayan mo't ni Sir Rafi iti oras ni Jason. Ay, kunakon kat. Maipapan ka ni Rafi, isa pumanaw ka. Pasensya am ko man di anak ko, tanya. Nagbalin lakas ta ti ugali na manipod pimusay di asawa na. Ngam, apay anas ka na ni Jason ti papasan na, nana. Nasakit nga minunay tinakam na. Tano kaano nga inampunda ni Jason. Isumot ti ipupusay ti asawa na. Ampun? Ampun laang ni Jason, nana? Wen, tanya. Ay, isumat lagayam akas di ti trato ni Sir Rafi ka ni Jason. Kaasimot ti ubing. Ngam amok, ama amiris tumot laang ni Rafi ti kamalina. Ipatpatag-unay day di asawa na ni Jason. Iso nga amok, agbaliw tumutla ang titrato na iti imbilang dan nga anak, iti nagawan nga asawa na. Jason, apo, apay adi ka pa'y labumangon dita. Ang mga numala daw kay di pagadalan, o may kaagarmusaran. Tsak kayat ti mga lola? Mano nga aldawan akastaka, ang mga no agsakit ka, apok. Kayat ko ni ayatan niya, lola. Apay saan mo't langan niya agsubli? Pinanawan na kadimot din nakaskan ni mami. Ay isaan, apok? Adala ang importante nga inaramid ni Yayam ijay lugar da. Apay nga nakabaybayag, lola. Makapinanawan na ko ni Yaya. Saan niya agsubli? Nala, umay katamangan ka, apok. Saan anasaya at itimay sa nga ubing ti saan amangan? Kumapsot ka no kasta. Diyak kayat, lola. Diyak kayat ti mangan. Kandiyak mutin kayat ti sumber ki Jeskol. Tanya, anak. Awan ka di ti plano mamang sarungkar iti aw-awir mau. Mailiwak matunayan ka ni Jason, tatang. Iso na laang tadyak mo't kayat anak karkaro nga agungat kanyak ni Sir Rafi no makita nak iji balayda. Ay, unay mo't nga milay, dyan nagbalin nga amaw. Nila maasya ni Jay Ubing. Kasla madudog ti pusok. Tunggal makitkitak ngagsangsangit ti awawir ko. Gapo iti iliw na iti amana, tatang. Ngamawan mo't maaramidak. Ngam saan ka di anakarkaron anaka si Jay Ubing ita tapi nanawam. Di mo pa'y katamun ano anya ti mapaspasamak ken kuana. Saan mo't siguro abaybayan ni Lola na, tatang? Ken panawon mo't ten. Tapno ti amanan ti mga sikaso ken kuana. Nanang, adakon.
Ay naimbag ta si magput kan anak ko. Kumusta nga ijay seminaryo ijay Manila? Nasayat mo't nanang. Kumusta kayo dito eh? Ni Jason ngay. Kas iti imbagakken ka iti mawag ka. Saan arumrumwar iti silid na di anak mo? Lumabalin, di na pa'y kayat timangan, manipod pimanaw ni Tanya. Kun, saan manan asimrek iti pagadalan? Awan ka di pa'y tinasarakan niyo akasukat ni Tanya. Saan akayat ni Jason ti sabali ayaya? Kayat na ni Tanya. Ha? Apay, anya launay ay ang amin timbagam ka ni Tanya, ang nakapasakitan na launay. Aklo nakabasol ko nanang. Saan narumbang ngayon sa usawang ko kung kuha na ti kasjay. Kan pakawanan dakmat. Gapo tabi na ibayak ni Jason nga anak ko. Ha? Agpayso ka di dagita amang mangag ko itakan ka, Rafi? Makonsensya ak nanang. Saan narumbang nga nagbaliwa kita anak ko. Amo ka sana kaya't day di Elma ti kastoy ang mapaspasamak kan kuha na. Rafi, Saan pa naladaw ti amin nanang? Aturak dagiti bidot ko. Bumawi ak ni Jason. Kastamatan ka ni Tanya. Anya ti gagara yu, sir? Pasensyaan yun to'y nga numaabalay mi. Tanya, imayak ta kayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka. Gapo ka dagiti naaramid ko iti kalabas. Ken, amo ka nasakitan ka. Gapo ka dagiti insawang ko. Ay, saan, sir? Gaputapod no matimbagayo. Asino ako maamakibiyang iti kayat yung aramidan? Para iti ampun nyo? Anak ko, Tanya. Anak ko ni Jason. Ha? Kat pakawanan na ko, ma. Amo ka na patagmatan kan ka ni Jason. Iso akas taunay ti panangisakit mo kan kuwana. Kat pagyamanak unay dayta. Sir? Mamati ka sa pulam unay ti trabaho. Ngamga po iti pan nakapasakit mo kadagiti insawang ko. Iso apimanaw kay Jabalay. Iso nga ulitok matagkid daw iti pamakawan. Lipatan yun dayjay, sir. Awan kanyak dayjayan. Napakawan kayon. Nupod-numot lang nga napakawan na kon. Kidawag nga rin nagsubli kay Jabalay. Mahasi ka ni Jason. Kasapulan na katanya. Ipagpagapumla ko man kan kuana. Kinapudno na, sir. Manumutan nga aldaw a plan-planok a pasyara ni Jason. Gaputa mailiwak unayan kan kuana. Amkak nga amang ano nakarkaron akaguradak. Nukas pangarigan ta makita dak ijibalayo, sir. Nukas ta nga rotan niya. Sumurot kan kanya ka Jabalay. Sigurado nga agsubli ti sigot aganaygay ni Jason apama na makita na ka. Maragsakan lakit dita anak ko. Apaman ang maamwan na ang nagsublikan, Tanya. Jason anak, umay ka, manganta yon. Diyak pa'y mabisin, daddy. Diyak kayat ti mangan. Nga oreda sa nga iling agur-uray kan ka, anak? Ha? Asino ko mamot ti sa ngailik, daddy? Imposible mo't aniyayatan niya. Awan ti imposible anak ko. Tanya? Di na kali kayat akalang lang amangan, Jason? Yayatan niya. Si kang agpaiso.
Siyak nga ron. Oh, mailiw ako na yan ka, Jason. Uray siya kaya. Kunak na pinanawan na ko nakaskan ni Mamik. Jason, Saan na pumanaw ni Yaya Tanya, anak? Ha? Manipod ita. Agyan man nandito balay. Daddy? Agpaiso yaya? when Jason. Ha? Ken kanayon tayo itong nagpasyar kadalolam. Ikuyog tayo ni Yaya Tanya. Oh, thank you, Daddy. I love you. Thank you mat kang kayayatan niya. Tanagsubli ka. Saan na ka pinanawa na kaskan ni Mamik? Agyaman ak unay. Kasla nagpambarlaang ni Jason manang Emmy, taapaman ang nakita kan naamuan na nagsubli ni Tanya, kalaat ang nagsubli ti Sigod a kinasarantana. Nabang-ara nakmet iti nakitak ajar ni Jason. Katjak ilibak, anakulding ti puso ken riknak, iti naimatanga iti daydi a kanito. Iso amanipod met idin, inaramid ko ti pagrebengak kas ama ni Jason. Amok nga ado ti nagkurangak ken kuana, sipod pimusay ti asawa. Iso nga inaramid ko mati amin, tapno malitupak ti amin a nagkurangak. Kinasaritak pa'y dananang ken Tanya, asaan dan a pagsarsaritaan ti maipapan iti pudno a kinatao ni Jason. Tadyak kayat a maamuan na ti pudno. Nang runa ket ingkarikon iti bagik, iti daydi a kanito, nga ipariknak ken kuana, asyak ti amana, nga uray no saan a nagtaod iti dara ken lasag ko. Nimot Yaya Tanya, adapay lakada kami nga aging gaita. Saanan a nagsapol pay iti sabali a panggadan na, tanapatagan ken kuana ni Jason. Iso a siniguradok met nga umdas ti sweldo na, ken maipapaay ti amin a benepisyo na, kas panagyaman kumuton ken kuana, iti impakita na analaos, a panangipatag iti anak ko, kas tamutten, ti panangasikaso na ken ninanang ko. Daytoy ti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Rafi. Rafi, pagayam ko, naragsakak taaging ga iti nasapapay, na amiris mo dagiti nagkurangam iti imbilang yun nga anak iti daydi asawam. Kat nagasat ka takas ka ni Tanya tinatumpungam ayaya ni Jason. Gapo taadda dagiti kakasta nga aging ga iti agpamilya ti aw-awirda kat saandan apiman panaw apulos kadakwada. Sapay kuma tamataginayon tinasayaat a panaglalangan nyo. Ken tinasayaat to amasakbayan ni Jason nga imbilang mon kas pudpudno nga anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla